Sa pamayo kan mga barata, libreng sakay, pig-upreser kang Bicol PNP para sa mga pasahero na maaapektaran kang transport strike. Gale warning, nakabandera sa Bicol Region. Mga saradit na negosyante sa Bicol, tiripon sa pigkondusir na roadshow kang Securities and Exchange Commission sa Legazpi City. Mga sikat na produkto sa probinsya kang Camarines Norte, tampok sa Food and Crops Fair sa Legazpi City. Asin, piling senior citizens asin PWDs, natawan ng wheelchair hali sa Ako Bicol Party List. Hapon, Lunes, Nobyembre 20 taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Padadugma na may istoryang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asi 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Sa detalyes, libreng sakay, pigu-preser kang Bicol PNP sa mga biyaherong apektado kang transport strike. Sanggatos na PNP vehicles, ipigkalat. Uyang report. Gikan Manila, pauli na kuta si Melanie sa Maanito Albay. Alagad dain niya na antisiparan na magkakaigwan ng transport strike ngunya na aldaw. Kaya kung mayo da siyang malunada na jeepney pauli sa sendang banwaan, mayo da siyang ibang option kundi ang mag-arkila na sana ng tricycle. Nailing miluag ang sabi ko walang jeep. Tapos nagapod kami, warandang jeep ka man ito. Naguna mo sa Manila lang? Dayo to lang talaga aram, sa Manila lang talaga walang biyahe. Kaya nagalat na lang kami ko, tito mi, baka magdigde, di makaaray duman, makabarat. Epektibo kaya ngunya na aldaw ang tulong aldaw na tigil pasada kang grupong pinagkaisang sama ng mga tsuper, asin operators nationwide o piston. Ang tigil pasada iuman ang sendang pagining pagprotesta sa planong pagribay sa tradisyonal na jeepney. Sa Albay, may nagkapira pa man na mahiling na mga pampasadang jeepney. Siring ni Tatay Joben na may biyaheng daraga dun Sorsogon vice versa. Sabi niya, mayo man na abiso sa indang presidente sa Toda kaya nagbiyahe manggiraray siya. Wala man ana kasi mag-strike. Pero nagano kaming may strike arame, kaya lang di man sabing nationwide, di mi manaram. Ang dispatcher na si Tatay Romeo sa syudad ng Legazpi, aminadong saro sa mga maapektaran kang transport strike. Alagad sa ibong kaini, naglaog manggiraray siya sa trabaho, urupang dayman gabus nagsabay sa tigil pasada. Day man kami naghinto na magbiyahe baga. Pero sa iba day man nagbiyahe, nagkapiraman lang kami taro gani kanday magi pasero. Baka sakali sa palara na magkaigwa ki pasero, di hatod mi sa patutungan Santo Domingo. Katakod kay ni, nag-upreser man ang PNP Bicol ning libreng sakay sa mga biyahero na apektado kang tigil pasada. Sanggatos na PNP vehicles ang saindang ipig-deploy kasubong aga sa bilog na reyon. Dua ang gikan sa regional headquarters, 15 sa Albay, 14 sa Camarines Norte, 25 sa Camarines Sur, 20 sa Masbate, 15 ang gikan sa Sorsogon Police Provincial Office, asin siyam naman sa Naga City Police Office. Usually, pag may strike, ang number one initiative po ng Region 5 or ng PRO5 is to have a libreng sakay. So, we provide transportation doon sa mga pasahero na gustong pumunta ng work. 'Di ba may mga workers tayo na although strike, di naman excuse yung pagiging strike. So, yun ang binibigyan natin ng pansin. As part ng initiative ng PRO5, may mga nakadeploy tayong mga patrol cars actually. Mientras tanto, sa lindong kang PDRRMC APSIMO Advisory 19-2023, napigpaluwas kang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, asin Albay Public Safety and Emergency Management Office kasudma. Para mientras na suspendido ang klase sa gabus na pampubliko asin pribadong eskwelahan sa probinsya. Dara kang epekto kang shear line asin sarong low pressure area. Siring man ang epekto kang nationwide transport strike. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang sospek sa pangaabon sa sarong tindahan sa Dait Camarines Norte. Arestado. Saro sa duwang sospek, minor de edad. Uyang report.
Nasa kustudiya na kang otoridad ang 2 sa 4 na sospek sa pangaabon sa sarong tindahan sa Purok 3 kan Barangay Pamurangon, Dait, Camarines Norte, kang nakalis na Biyernes, Nobyembre 17. Sigun kay Police Captain Joy Aragon, ang Deputy Chief of Police kang Dait PNP, personal na ipig-turnover sa inda kang mismong tagsadiri kan tindahan asintanod sa lugar ang 2 sospek. Sa investigasyon, pasado alas 2 ning maagawon kan parehong aldaw, kanlaugon kan mga suspitsado ang nasambit na tindahan. Alas 5 ning maagahon kan pareho manal daw. Kanan mga ini ang magkarestar matapos na mailing kan tagsadiri kan tindahan sa pusyon kan mga sospek. An mga hinaabunan sa sayang tindahan asin tulos man na nagagad akudir sa barangay. Kabali sa mga nalalay kan mga sospek ang nagkapirang paninda, sling bag na may laog na kwarta, asin iba pang makantidad na gamit na abuton sa 55,300 pesos. So, ang ginawa nitong ating biktima ay nagkunwaring pasahero at pinuntahan yung tricycle and nakiusap doon sa lalaki na andun sa tricycle, doon sa mga suspect, na ihatid siya doon sa unahan. At may kukunin lang daw, nagkunwari siya na may kukunin. So, pumayag naman itong ating mga suspect. And nung pagdating doon sa unahan, na malapit na doon sa outpost, doon na siya nagsisigaw na siya ay ninakawan. At tinuturo nga niya yung nakasakay doon sa tricycle na siya rin sinakyan niya. Binisto ang 2 sospek na si alias Marco, 18 anyos kan Barangay Mokong, Basud, Camarines Norte, asin ang 15 anyos na lalaki na residente kan Barangay Pantalan, Basud, Camarines Norte. Naakit sila ng mga kaibigan na out of school youth na katulad niya na kasama sa hindi magandang gawain. Kung maaari po ay dapat ay i-guide nila yung kanilang mga anak at huwag nang hayaang lumabas pa ng gabi. Sa presente, nasa kustudiya na kang Dait MPS ang 18 anyos na sospek, asin nasa ngatanin ng kasong pangaabon, mantang ipig-turnover man sa DSWD ang kaibanang kaning 15 anyos na lalaki, para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Roadshow dapit sa Capital Formation for Micro, Small and Medium Enterprises o MSME, asin startup business. Pigkondusir kang Securities and Exchange Commission sa syudad ng Legazpi. O beto ka ni Aramon, sa report ni May Arango. Nagdayo pa sa syudad ng Legazpi si Tatay Guillermo, kang Barangay Bantulinaw, Aroroy, Masbate City. Nga ni magpartisipar sa sarong roadshow may kainaraman sa Capital Formation para sa Micro, Small and Medium Enterprises o MSME sa startup business na pig-organisar kan Securities and Exchange Commission sa Legazpi kan nakaaging semana. Sabi niya, bentay na nag-aatindir sa mga siring na aktibidad. Huli ta syertong mapauswag inikang kaaraman niya sa pagnenegosyo. Saro kaya siya sa mga bagong nagpurbar maglaog sa agriventure. So good that the government is organizing this kind of seminars kasi sa mga private nagbibigay din sila but with payment. Dito sa government bukod sa proving na ang kanilang technology, libreng binibigay nila sa mga negosyante. Labi sa 140 MSMEs ang nagpartisipar sa aktibidad. Presente man sa pagtiripon si Securities and Exchange Commission Commissioner Attorney Carlo Bello. Sigun kay Bello, parte ang pagtiripon sa nationwide roadshow kan sa indang komisyon. Na obhetong makapagiras ni mga kaaraman o impormasyon urog na sa mga saradit na negosyante. Sabi niya, sa tabang kang crowdfunding system kang komisyon, may kasurog na ang mga MSMEs. However, 67% of our MSMEs continue to experience credit constraint. Most of them rely on internal resources for their capital needs, while those who apply for traditional bank loans face tedious documentation, high interest rates, and mandatory collateral requirements. Further, the recent economic slowdown due to the COVID-19 crisis has exacerbated our MSME's poor financial position. Hence, in our continuous bid for financial inclusion, we recognize that there really is a need to broaden the financial instruments available for MSMEs. Laom naman ni Securities and Exchange Commission Legazpi Director Norma Tan Olaya na maibitaran na kan mga partisipantes ang pagkalugi sa negosyo.
the source of the money, no, that will be used as capital for the business is actually sourced from the investor, from the investing public. So ang nagre-present po ngayon sa ating roadshows are what we call the crowdfunding intermediary. Sila po ang nag-provide ng portal kung saan nagmi-meet yung investors on one side and the business sectors, yung mga negosyante na nangangailangan ng puhunan. So doon po ang sourcing nito through the platform. Pwede siyang mag-rehistro, no, as issuer dito sa crowdfunding portal, and doon niya i-disclose yung kanyang project, yung kanyang business, yung kanyang proposals, and then yun ay pinipresent nitong platform sa investing public. Worldwide ang kanyang investing public. So that platform can actually generate for the business yung needed capital. Mientras tanto, ininaay kasyam na roadshow na pigpangenotan kan Securities and Exchange Commission. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Gale warning, pigbandera kan pag-asa sa Bicol. Labi sa unmil na mga bagong ilihir na barangay asin SK official sa Tercer Distrito kang Albay. Nanumpa na. Asin, mga sikat na produkto sa probinsya kang Camarines Norte, tampok sa Food and Crops Fair sa Legazpi City. Yan na sinibapang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Gale warning, pigbandera kan pag-asa sa reyon. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Gale warning, pigbandera kan pag-asa sa reyon. Uyang report. Nanahi na sanakan sa iyang lambat ang 58 anyos sa si Tatay Edwin kan Barangay Puro, Legazpi City. Daimang kaya siya makakalawod gunya na aldaw huli kang nakabanderang gale warning. Sabi niya, dain niya nang gadpigpipirit maglawod to yung makusog ang paros asin haralang kaw ang ukol. Labi kaya ini kadelikado. Kalaban, panahon. Kapag dahil naman kaya, paano pag makusog ang doros, magrabe ang ati, ang dagat. Sigun sa pag-asa, abuton sa 2.1 sundo 4.8 metros ang langkaw kan mga ukol.
na delikado para sa siring ni Tatay Edwin na sadit man sana ang gamit na bangkang panglawod. Isabay pa ang epekto kang amihan asin shear line na mas pinakusog pa kan duros asin mga namamatay ang pag-uran sa reyon. Tanggel warning mo niya digdi sa Bicol, particular na digdi sa may Camarines Norte, sa may Calaguas Island, digdi man sa Albay, sa may Rapu-Rapu Island, so dyan gel warning. Sa Sorsogon, sa mga baybayin dagat kang Preto Diaz, Gubat, Barcelona, saka sa Bulusan, pati naman sa Northern as in Eastern Coast kang Catanduanes. Sa presente, mayo naman na pigbabantayan na raot ning panahon sa luwas asin laog kang Philippine Area of Responsibility. Alagad lauman manggiraray ang mga pag-uran, pagdaguldol, asin malipot na duro sa bilog na simana na epekto pa man liwat kang shear line. Sa luwas, mayo mapagitang low pressure area. Although may mga cloud cluster review sa may Partikan Mindanao, sa may Sulusi, alagad ano man iniyo, harayo man sa Bicol region. Katakod ka ini, pigaabisuan kan pag-asa ang mga residente na nakaistararani o nasa pamitisan ng kabubuldan na maging rigmatulita posible ang mga pagrasay ning daga, asin pagtapo kan mga puuning kahoy na pwedeng makadiskwido lalo na sa mga motorista. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Labis sa unmil ng mga bagong ilihir na barangay asin SK official sa Tercer Distrito kang Albay. Nanumpa na sa pigkondusir na oath-taking ceremony sa Ginubatan Albay kang nagtalikod na si Mana. May report si Jennifer Pulinar. Pinanginota ni Congressman Joey Sarte Salceda as ina Bicol Party List Executive Director Alfredo Pido Garbin Jr. ang mas oath-taking ceremony kan 1,181 bagong ilihadong opisyal gikan sa munisipalidad kan Ginubatan, Hubilyar, Piuduran asin Ligaw kan nakaaging Nobyembre 17 na pigkondisir sa Morms Gymnasium sa Ginubatan Albay. Saro sa mga nanumpaan, pinakahubi na punong barangay sa Banwaan kan Piuduran na si punong barangay Gilbert Milarpes, 24 anyos kan barangay Buyo, Piuduran Albay. Sabi niya, kasabay kan sa indang panunumpa, asigurasyon niyang magigi siyang marhay na lider asin dayupot na maninirbihan. Yung tiwala po ng mga kabataan ko sa amin na gusto ko ako maging isang ehemplo bilang isang kabataan sa amin na bilang maging isang leader sa isang komunidad na sabi nga ni Jose Rizal na kabataan ng pag-asa ng bayan. So ako po magiging isang ehemplo po sa mga kabataan na wala sa edad ang pagsirbe po sa isang leader o maging isang leader sa isang komunidad. Kasabay man ni Milarpes sa oath-taking sinda barangay Kagawad Cristero Imperial kan Binudigahan, Piuduran, Kagawad Felicito Bodino Bon kan barangay 5 Piuduran, asin barangay Kagawad Maria Rita Rebecho kan Trabisya, Ginubatan. Dahil po na takula na po ang sa muna obligasyon, abot na ring panahon, sigurado kung amo rin kay puan sa atin na barangay na magkakain po kita ng marayo na pagtarabang-tabang. Dakulang bagay na kaugmaan ko sa inda, nagdangalas nga na ako sa diri ko, PWD na po ako. Pero alagad na ugma ko sa inda, dahil pa nag-apile po kandidasin, nagduduro man ang sarong ang mga tao. Congratulations, Barangay. Ang tataramon sa kuya, Kapitan Boom, Kapitan Kadi. Maglaban ka po ni barangay official mas Kagawad. Tanamatian mo po ang pagtabang mo ng ikanaging official ng barangay. Unang-una po gagawin ko yung mga promise ko na mga projects na mapabuti yung barangay namin. Then marami akong kailangan na gawin para sa aming mga constituents sa Barangay Travessia, especially po sa women's. Total na 97 punong barangay asin SK chairperson ang nag-atindir sa pagtiripon. Sa 169 naman ang barangay Kagawad mantang 308 ang nag-atindir na SK Kagawad. Onra para kay Ginubatan Mayor Paul Garcia na sa saindang Banwaan ginibo ang panunumpa kan mga bagong ilihir na opisyal sa barangay sa Tercer Distrito kan probinsya. Well, number one, kay Puan Kusinda, kay Puan kong katabang. So, I'm hoping na magkasararo kami, even though yan nga tapos ang election. So, let us move on and and work together. Sa pighiras naman na mensahe ni Bicol Party List Executive Director Attorney Pido Garbin Jr., laom niya na magkasararoan kada opisyal sa kada barangay hulit na marhay ining dalan pasiring sa pag-uswag. Dahil na malilingawan lalo na sa pangangaipong water system na permi pinagmimensionar kan tulong mayor kay Bata Kasubago. And of course, itong mga social services na kapagipakinabang sa mga kapobrehang social like medical assistance to indigent patient, bago na sa pampubliko, alagad sa pribadong hospital.
Asigurasyon ni Garbin, suportado kan sa indang partido urog naan mga proyekto asin programa na mawat ibusol kan lambang barangay na madaranin pag-uswag asin magayon na pagbabago sa komunidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Libreng wheelchair para sa mga PWD asin senior citizen. Pigdonar kang Children International Bicol Incorporated. Katuwang ang Ako Bicol Party List. Nagbabalik si Jennifer Pulinar. Napahibi sa sobrang kaugmahan ang 72 anyos na si Tatay Andres kan Barangay Taguytoy, Malinaw, Albay, matapos na maresibian wheelchair hali sa Ako Bicol Party List kan nakaaging simana. Istorya niya, hunyong-hunya na taon kan siyaan ma-stroke na naging rason nga ni madipisilan siya sa paglakaw. Alagad ang wheelchair kan partido, bagong paglaom daan pigtao sa iya. Hala na kung kami makamanan, naroon ka din hakmi ka magtakan. Nakuman ako para hindi, pero kamagtakan ko, nasasahindi na lang ako. Ang bunsong tugang ni Tatay Andres na si Tatay Hilario ang sulamenteng nag-aalalay sa iya. Siring ni Tatay Andres, naging emosyonal man siya. Apwera kaya kay Tatay Andres, maginan sa iyang 90 anyos na ina na si Lola Remedios na pigpapasakitan man kan arthritis ang pigtauan manin wheelchair kan partido. Medyo nakapaglakaw daw naman. Kami po, maaraw lang kami, parang umanang kami. Salamat na dakulaw sa indo, Ako Bicol. Pasalamat na dakulaw na nagkaabot kamo manandigdi sa mong barangay. Bilang tugang, ang sakripisyo, de kung masabi, tugang talaga yan. Dakula man ang pagpapasalamat kan 17 anyos na si Aljon Bilardo kan Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay sa naresibing bagong wheelchair. Daina kaya siya nakakalakaw huli kan injury niya sa spinal cord. Istorya niya, pangyuturogan niya kutang maging sarong Coast Guard. Alagad na punduan sa iyang pagklase, darakan sa iyang pagkakahulog sa puunin nyog kan nakaaging bulan in Mayo. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List na may para sa free wheelchair and sa para sa kuya po na makatabang na ako makatukaw po. Saro sa mga tios na residente kang nasambit na barangay si Aljun, kaya labi man ang pagpapasalamat ni punong barangay Evelyn Banua na napilian saro sa mga konstituentes niya na matauanin libreng wheelchair. Bagay na mataunin kagianan sa pamilya Bilardo. Physiotherapy siya twice a week. Gusto niya man po na makaluwas-luwas na rin, makatukaw maski papaano. As in, makakatabang man ini kung halimbawa dahil pa siya makakalakaw, maski naka-wheelchair siya, pwede po siya magklase. Helang sa dugo asin autism naman ang pigmamati kan sa 6 anyos na si Sid Arthur Brosas kan Tabaco City. Tuyong nagkakaigwa si Sid nin internal bleeding, darakan komplikasyon sa dugo. Naghuhubag ang sa iyang lawas na nagpapasakit ng gad sa iya. Kaya naman bilang pagmakulog, binisita man siya kan partido nga ni personal na maitao ang regalong wheelchair. Daraman kan kagurangan, dipisil naman para kay Nanay Natividad Mosuela kan Buyuan, Legazpi City ang magparahiro. Sa edad na 81, dai na siya nakakabuhat asin nakakalakaw. Ang makuapo niya ang nagsisirbi niyang alalay. Maganda po kasi hindi ko alam na pupunta pala kayo dito. Napapayag ako. Ang wheelchair distribution, parte kan tabang sa karahayan program kan Ako Bicol Party List na padagos na nagiging kasangga kan mga may helang, kan mga PWDs asin senior citizens na kababayan. Meron pa tayong pagbibigyan dito sa First District ng Albay at merong naka-line up schedule sa probinsya ng Masbate sa Burias Island. Kaya lang naantala dahil sa masamang panahon at magre-reschedule na lang. At abangan nyo din yung distribution sa Sorsogon na kung saan partner ng Ako Bicol Party List ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Asigurasyon kan partido, padago sindang mananaonin siring na asistensya sa inmanaruna kan rehiyon nga ni dawa papaano matauanin kagianan ang mga benepisyaryo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Mga sikat na produkto sa probinsya kang Camarines Norte, tampok sa Food and Crafts Fair kang DTI Bicol, na pigkuntuser sa sarong mall sa syudad ng Legazpi. May istorya si May Arango. Manlain-lain na produkto sa probinsya kang Camarines Norte ang ipigbida sa 5 aldaw na Food and Crafts Fair kang Department of Trade and Industry sa sarong dakulang mall sa syudad ng Legazpi. 12 micro, small and medium enterprises o MSMEs gikan sa nasambit na probinsya ang nagpartisipar sa aktibidad. Saro sa pinakapatok na produkto digdi, ang handmade crafts kang FX Decor na pagsadiri kang 21 anyos na si Atanasio April kang Paracale, Camarines Norte. Purselas, kulintas, asing angklet ang pira sa pinakamabenta niyang paninda. Kaya po ako dumayo dito kasi most of my followers nag-request na mag-pop up ako dito. Kumbaga mag-stay ako dito para ma-avail nila yung mga products ko. And most of the people po sa Camarines Norte naka-avail na po. So parang I need to expand my marketing. Kaya nag-decide ako na mag-step out dun sa comfort zone ko po. Ang 14 anyos na si Gia, haloy nang nahihiling ang mga produkto kang FX Decor sa Facebook. Kaya kan maisihan na nasa Ayala Malls ang tindahan, nakisusuan naman siya sa ibang parabakal. Nung parang nag-viral po siya sa Facebook, tas nainganyo po ako kasi super ganda ng quality and perfect po para sa may mga kamachi. Mga panindang kakanin naman ang pigbida ni Nanay Pilar kang Vinson's Food Processors Association gikan poblasyon Vinson's, Camarines Norte. This is one way para showcase namin yung mga produkto namin na wherein bestseller siya, saka sa amin quality siya, masasarap na pwede naming ipagmalaki, dalhin sa buong Bicol region and sa national, kahit sa Metro Manila. Gibo sa shells, asin mga naputol na kahoy naman ang mampaninda ni Tatay Glenn kang Barangay Gisikan, Labo, Camarines Norte. Una ko naman, papasalamat kami sa GTI kasi malaking tulong sila sa amin. Lalo na sa akin, ma'am. Sa kanila ako nag-umpisa. Magpapasalamat talaga. Hanggang ngayon, GTI pa rin ako. Tinutulungan pa rin po ako. Ito, lahat, ma'am. Para kay Atanasio, Nanay Pilar, asin Tatay Glenn, dakulang bagay na maidaraan sa indang produkto sa luwas kan sa indang probinsya. Lalo na sa syudad ng Legazpi na mas makusog ang parabakal. Sigun kay Renan Laviste, Trade Industry Development Specialist asin Trade Promotion Officer kan DTI Camarines Norte, pigbilog ninda ang aktibidad ngani matawan ning pagkakataon ang mga saradit na negosyante sa indang probinsya na maipabistupan lalo ang sa indang mga produkto. Urog na sa iba pang taraid na lugar. Apwera sa maipabisto, maawot man nindang madugangan ng dilihensya kan sa indang MSMEs. Ito pong Camarines Norte's Finest Food and Crafts Fair. Ito po yung provincial trade fair namin na nilalabas namin sa iba't ibang probinsya na para ma-explore yung possible market opportunities. Mientras tanto, Nobyembre 15 kan buksan ang fair sa publiko na nagdurar hasta kasudma. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Asin yan ang katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. 35 aldaw na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat.